Þá er komið að því að búa til stilflötin. Og stilflöturinn er gerður þannig að það er skinn, 1,5 mm balsi ofan og neðan og svo þessi rosalegi bitar fram á nattan og 3 mm rif, eins konar rif inn á milli. Ég ætla ekki að skemma þessa teikningu þannig að ég er búin að draga þetta upp á svona hálfgagnsæjan teiknipapír. Og ég er búinn að útbúa skinnin, bæði ofan og neðan. Og pússa þau þannig að ég þarf ekkert að gera það aftur frekar en ég vil. Nú þarf að koma þessari teikningu á skinnið. Ég byrja því að draga upp endana. Teipum þetta fast þannig að þetta fari meðfram afturbrúninni. Þetta er allt saman beinstrik nema og þessi bitar afmarkar akkur þessi beinustrik. En það eru endarnir eru aðeins formaðir svona bognir. Og þá er ég búin að klippa þá frá þarna og ég get merkt þá bara niður með tússi á balsan. Síðan get ég skorið á burtu og þá er lagið á endunum komið niður á balsan. Og þegar ég búin að loka þessu ofan þá hef ég þó allavega þetta neðri skinn til þess að segja mér hvernig. Ég ætla að setja þetta niður á tréteksið af glerinu og síðan er ég með títuprjón sem að ég sting þar sem alltaf þessum samskipti eru, þessum strik koma saman og þannig merki ég nákvæmlega hvar öll strik eru. Með því að einu að stinga smá gat. Þetta er eldgömmul aðferð til þess að koma teikningu yfir á valsa og hún virkar ennþá mjög vel. Ég vil á þessum tímum geimaldar tækni. Hérna er miðjulínan og ég þarf að hafa hana með. Ég teikna hana, sem sagt merki hana líka með títuprjónunum. Þetta tekur smá tíma, en þó ekkert svo svakalega. Þetta er bara merkingin, svo ég ætti að strika náttúrulega með blýanti. Þarna er síðasta komið. Þá er öll strikin merkt. Hérna eru samskeyti sem að þarf að merkja líka. Nú get ég tekið þetta blað af og merkingarnar eru þarna á balsanum. Það sést náttúrulega ekki í þessari mynd. En nú strika ég þau á balsan. Þarna er langt strik og beint aftast. Það heyrist þegar að blýanturinn rennur yfir götin. Frambrúnin endar þarna. Svo er hægt að nota minni stiku til þess að teikna öll innstrikin. Maður stingur bara blýantunum í gatið sem að maður hefur merkt áður, finnur næsta gat og rennir síðan blýantunum og teiknar upp línuna þar sem að rifin eiga að vera.
Það er ekki endilega víst að þetta sjáist neitt vel á myndinni en blýanturinn er nógu mjúkur til þess að marka vel á balsam. Og hérna erum við komin fram við miðjuna. Og við tökum miðjustrikið, það er ágætt að gera það með öðrum lit. Ég nota bláan penna. Þá kemur mjög áberandi blátt strik akkurat þar sem að miðjan er. Og nú höldum við áfram út frá miðjunni hinum megin. Og hver segir að flugmódelsmíðar sé ekki spennandi? Og síðan er það síðasta strikið. Svona. Þá er teikningin komin niður á balsan eins og þarf. Og það er best að skera endana. Til þess að maður hafi þetta form þegar við erum búin að klæða efra, setja sem þetta allt á sem að þarf og klæða ofan þá eru endarnir tilbúnir þarna á þessu skinni. Hérna er þá lagið á stélfléttina komið. Nú ætla ég að pinna þetta niður á texið og líma allar stangir sem þarf. Afturbrúnin, hún er bein. Ég tek eftir það að komið plast undir. Trelímið getur alltaf síið í gegn og það síðasta sem við viljum gera er að líma þetta niður á borðið sem að maður smíðar á. Þá geta notað smá afskurð af balsa til þess að dreifa svona lími. Hafa það jafnt. Þarna er það komið. Og nú setjum við þetta niður á balsan. Láta það fylgja línunni og afturbrúnni og pinna með þetta bara fast. Það er mjög þægilegt að hafa tretex til þess að stinga í gegnum vegna þess að það tekur svo vel við títuprúnum. Afskaplega gott að festa svona niður.
Við setjum þetta svona nógu þétt til þess að þetta haldist niðri allstaðar. Þetta ætti að vera nóg. Síðan er hægt að hreinsa burt það sem að það lím sem að gubbast út, þegar það gerir svo sem ekkert gagn hana á bakvið. Frambrúnin kemur þannig að það eru tveir listar í henni. Annar er lengri, kannski aðeins of langur, allt í lagi að saga þarna aðeins af henni. Eitthvað vesinn með að finna saugina, þannig kemur hún. Og samkvæmt teikningunni þá á þessi listi að koma þarna. Listin vinstra megin við miðjuna þarf að skerast, þarf að skera dálítið góðan fláa á hann þannig að hann leggist upp að hinum frambrúnarlistanum. Það er bara merkt með blýanti. Og síðan skorið með hníf. Það byrja maður afskaplega laust fyrsta skurðin og fer svo alltaf dýpra og dýpra og fastar og fastar þangað til að maður kemur í gegn. Síðan leggst þetta þarna að og límist það sjálfsögðu. Það má stytta þetta á lítið. Já, ég merkti þetta vegna þess að það þurfti ekki við lím langar heldur en akkvart að það sem að strikið var. Ég ætlaði ekki að saga þetta strax. Þarna er þá frambrúnin komin og við merkjum miðjuna sem að merkingarnar munur náttúrulega hverfa þegar við setjum efri skinnið á. Þannig að það er ágætt að merkja bæði framan á og aftan á hver miðjan er. Nú vantar tvo kubba en ég á þá ekki nógu breiða þannig ég ætla bara búa þá til úr þessum
þarf að skera örlítinn fláa framan á hann og síðan nota ég svona hálfar stöng til þess að klára. Þessi pinni er fyrir, þannig nú getur sett þetta upp að fundið lengdina, það þarf kannski aðeins að laga þetta til þannig að það passi nákvæmlega. Passa með að skera ekki ofan í stiflutin sem ég er að smíða og geta að vera með einhvern svona kubb undir. Þetta passar nákvæmlega eins og á að vera. Og svo þarf að fá viðbót. Það er nú eiginlega ekki að vera alveg svona breytt. Tökum bara af því. Þá getum við límt þetta niður. Svona, nú þurfum við bara að gera nákvæmlega eins enda hinum ein. En formið sem þarf að vera á endanum er á neðra skinninu, þannig að það má saga það bara eftir á. Hérna er efni í rifin sem þarf að gera. Þau eru 5 mm að hæð eins og bitarnir. Nú þurfum bara að stilla því hérna á milli og skera örlítið fláa þannig að það passi allstaðar. Þá er ágætt að láta það bara vera þar sem það þarf að koma og sjá hvort það dettur ekki niður. Það munur hafa góðan hníf þegar maður er þessu.
komin hérna öðrum einn og við getum límt þau. Við getum límt þau niður með treylími. Og það má nú alveg sýna þetta pínlítið hratt. Hérna setjum ég bara lím á hvert reyð fyrir sig. Ég er ekkert að festa það alveg strax sko, fyrir en að ég er búin að líma þau öll. Og hérna er, svo setjum ég títiprjóna til þess að halda þeim. Þau skorðast náttúrulega af við frambrún og afturbrún. Hina heitt skinnið ofan á og skera svona mesta framan af. Hérna er smá rönd sem ég þarf að skera aftan af stílinu og það er bara gert með því að renna hnífi laust fyrst og svo aðeins sterkara. Þá er þetta nú yfirleitt dottið af leið. Það sem síðan þarf að gera er að pússa eða hefla niður það sem stendur fram af. Það getur ég hefla undan trefjanum. Ef að maður heflar á móti þeim svona, þá fer maður bara á milli þeirra og brýtur eitthvað af. Það er ekki gott. Hefill tekur yfirleitt svona nokkuð auðveldlega, lítið í einu og gott að nota hann. Þegar maður kemur síðan niður að spýtunni sem er þarna fyrir neðan, þá skiptir maður af heflinum yfir á yfir á púsiköpinu. Þarna er þetta eiginlega alveg komið niður. Og tekið hann hínum einn. Þarna er dálítill kubur sem þarf að fara frá og frekar en að hefla hann þá merki ég miðjuna og nota svona. Svo get ég notað reglustikuna til þess að þarna er komið niður að frambrúninni. Nú get ég notað reglustikuna til þess að merkja og skera það sem þarf að fara af frekar heldur en að vera að hefla þetta í einhverju óvissu. Þetta er beint strik af endanum og inn á miðju. Þarna er þetta komið. Þá er formið á þessum stélfleti komið. Það eina sem þarf að gera núna er að rúnna dálítið brúnirnar og síðan þegar að hæðastýrin eru komin að setja lamir. Þarna er sandpappirinn til aðeins að slétta úr þessu. Þetta er 80 sandpappir á kubbi, beinum kubbi sem ég nota til þess að fá beinar línur. Ég ætla ekki að taka að ganga frá stélinu alveg strax en við höldum áfram með það sem þarf annað.